De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Mon konmans avek foutbol. Sa federasyon in konfirmen ki sezon foutbol pa pou terminen sa lannen. Target prensipal Federasyon Foutbol se pour fini tou bann match lig premye divizyon, tandis ki bann rankont semifinal ek final tournwa pour Lakoup Grand Kaz pou aprezan zwe lannen prosenn. Federasyon Foutbol in pran sa desizyon apre diskit avek bann klib konsernen. Sezon foutbol ti ekspekte terminen le 29 Desanm avek final tournwa Lakoup Grand Kaz, dezyenm konpetisyon pli mazer. Me avek plizyer konstrent ki federasyon in rankontre sa bann dernyen mwan pour termin bann match lig, an tou i ankor reste wit rankont lig, kat ladan i pour lekip Pralinwa Light Stars. Desizyon in ganny pran pour fini lig e play-off avan lafen sa lannen. E avek konsiltasyon bann lekip ki dan staz semifinal Lakoup Grand Kaz, desizyon in ganny pran ozordi pour zwe bann match semifinal e final lafen Fevriye lannen prosenn. Lefet ki nou annan trwa lakoup, nou toultan fini foutbol an le 15 ouswa premye semenn Desanm. E definitivman bann klib, mazorite bann klib in santi ki pour dir pour al ziska le 29, i pa vreman dan zot faver pour plizyer rezon zot osi, parski zot annan bann zwer etranze ki bezwen retournen pour al konze se zot, pour al pas lannen, pour al pas Nwel ek zot fanmir. Alor se pour se rezon nou'n fer an konsiltasyon avek bann klib, bann manm, nou'n fer, zot in dakor ki nou ava zwe bann knockout lannen prosenn. Me nou la ki reste se an plis ankor se ki Light Star ki'n partisip dan konpetisyon enterklib, li osi in bezwen perdi, nou'n perdi de semenn kont, e alor i reste li de match, me nou pe esey fer mannyer pour nou met sa de match dan en fason ki a fini sa lannen. Nou pa ankor deside egzakteman kan sa dernyen zour, me selman pour le moman nou ankor pe mark le 22 pour nou ferm sezon 2018. In toultan annan demann bann klib e lezot asosye avek sa spor pour sanz fason e letan ki sezon foutbol i konmanse, parey Federasyon Basketball in fer sa lannen. Sa i ki lig i konmans an Out e fini an Me, Zen lannen answit. Msye Bibi in dir ki sa i en propozisyon ki zot pe konsidere pour lannen prosenn, me la osi i annan plizyer lavantaz e dezavantaz, me i kler ki sa i reste meyer solisyon pour le moman. I annan lezot issues ki nou pe gete ki pa pou afekte, ki kapab afekte, me nou bezwen vwar ki mannyer nou kapab rezoud sa bann problenm. Selman, ler nou get li grosso modo, i pou dan nou lavantaz si nou sanz kalandriye pour zwenn kalandriye CAF. Me nou espere ki i kapab mars dan lavantaz tou klib e pour benefis foutbol Sesel. Nou ti'n deza fer, in deza fer sa sanzman lontan, me pour en rezon ou en lot ti fer 2 an, apre ti retourn ankor. Me la nou'n asize, nou'n diskite, petet nou devret, nou a pran en break le 15 Desanm, i ava Nwel lannen, apre nou a repran Zanvye pour nou rekonmans nou konpetisyon. Me mon plis ki sir pour dir sa i en, si ou le, i en fason pour nou pran lannen prosenn. E pour retourn lo tournwa Lakoup Grand Kaz, draw pour staz semifinal ti osi fer ozordi. La sanpyon an tit Saint Louis pou rankontre ganyan match Foresters Anse Réunion, Stad Linite, e lot semifinal pou zwe La Digue ant La Passe e Saint Michel. Final pou byensir zwe Stad Linite. Me antretan, parey ou'n kapab antann dan sa reportaz, definitivman, Lig SEPL pour bann lekip premye divizyon, li pou terminen sa lannen. E la, i annan lekip Pralinwa Côte d'Or ki reste byen dan parkour pour fini sanpyon sa divizyon apre zot 14yenm viktwar yer. Côte d'Or i bat Au Cap 3 gol lo 1 pour zot ferm lekar par 2 pwen avek leaders Red Star Defence Forces. Tou le trwa gol Côte d'Or ti vin dan premye lanmwatye. Au Cap, sa ti son dernyen match lig sa sezon, tandis ki Côte d'Or, zot ti absoliman bezwen en viktwar pour reste dan parkour pour tit lig premye divizyon. Sete Côte d'Or menm ki ti dominan dan sa rankont, letan ki zot konmans anmenn danze byen boner kont zot adverser. Dan 25yenm minit, Peter Adesina ti fors golkip Terence Mondon met en bon parad lo son free kick. Me Au Cap pa ti konnen ki danze ti pe vini 7 minit pli tar, Ler cross Colin Esther i tonm pour Adesina ki ouver skor sa match. Sa gol ti'n devret revey Au Cap, me ti totalman lekontrer, bann Pralinwa zot menm zot ti kontinyen pouse pour rod en lot gol. Lo corner Esther, Adesina i double skor Côte d'Or dan sa 42yenm minit zwe. E sa lekip an blan i pou skor en dezyenm gol dan lespas 2 minit zis avan halftime, letan Colin Esther i santre, Malgas Zenith Fenolahi ti fer skor vin 3-0. Skor ki Côte d'Or ti al avek dan vestyer. Dezyenm lanmwatye ti'n ekspekte Au Cap sorti pli byen, me ankor zot ti pri defansivman ler Côte d'Or i kanpe dan zot kare, golkipa Mondon ti bezwen sov sa enn. Au Cap pa ti ganny preski ditou sans, isi dan 61yenm minit, Côte d'Or ti mank skor en katriyenm gol. Me lo zot meyer sans dan sa match, dan 85yenm minit, sa lekip Les Mahé an rouz ti vwar zot skor en gol konsolasyon atraver Chris Irani. Côte d'Or i donk fer viktwar 3-1 kont Au Cap pour zot reste dan lakours pour tit lig ziska dan dernyen match. Swivan sa viktwar, Côte d'Or i reste dezyenm lo 47 pwen. Zot in ferm lekar par selman 2 pwen aprezan deryer Red Star Defence Forces ki li premye lo 49, e i reste sakenn en match pour zot zwe. Match ozordi, non, se byen. Ou konnen toulede tim ozordi in zwe vreman determinen parski Au Cap li bezwen son pwen pour li reste dan premye divizyon. Côte d'Or bezwen son pwen pour kapab petet tenir son, pour li ganny sa lakoup. Alor, toulede in se lager. Wi, i reste de game, i reste Anse Réunion pour Côte d'Or, dernyen game. So, nou pe fer sir ki nou pe al all out pour nou ganny sa game parski i enportan. Nou pa kapab perdi, si nou perdi, nou perdi lakoup. E Red Star, li reste Light Stars pour zwe. So, nou bezwen regarde ki pou arive. Selman, mon zis, nou, konmdir manmay, nou lekip i les dan lanmen Bondye. Antretan, Au Cap i reste 10yenm lo klasman apre son dernyen match, zot lo 15 pwen, e zot bezwen esper Revengers zwe son dernyen de rankont pour konnen lekel ki pou al zwe play-off. Well, ozordi nou dernyen game lig, nou ti konsyan pour dir pou en match ase difisil, prenan kont ki Côte d'Or, li osi ankor dan race, e i ti bezwen ganny sa game at all cost, e nou osi, nou ti konsyan, nou ankor dan zone relegasyon, e nou'n pran sa match serye, me selman, i ti mank en pti pe komitman avek agresivite dan premye half, kot nou'n concede trwa gol. Nou'n sorti en pti pe pli for dan dezyenm half, me ti'n en pe tro tar, si ou le, nou'n concede bann gol en pe boner, e in vreman difisil pour nou. Dir mwan en pti pe, 2019, ki mannyer zot in war zot dan premye divizyon, performans lekip? Well, 2019 dan premye divizyon, i pa'n mal pour nou, mon rapel, nou ti'n byen konmanse, me apre dan dezyenm round, nou'n slack en pti pe, kot nou'n perdi en bon pe pwen e nou war nou dan sa pozisyon kot nou ete. Me selman i annan leksperyans, mon krwar nou'n aprann dan nou premye lannen, petet lannen prosenn, Bondye pitye, nou pou en meyer lekip ki nou ete avek leksperyans ki nou'n gannyen. Donk, batay pa zis anler lo klasman, anba lo klasman osi, bann lekip pe sey lager pour zot kapab tenir zot pozisyon dan Lig Premye Divizyon sezon prosenn. E aksyon foutbol Premye Divizyon pou kontinyen demen avek trwa match. Dabor 3 er lo La Digue, La Passe pou zwe kont Northern Dynamo. 4 er dan Stad Amitié Praslin, Revengers pou rankontre Light Stars, tandis ki 4 er edmi Stad Linite, Saint Louis pou fas kont The Lions, match ki pou osi an direk lo Radio Sesel, sa byensir dan kad Radio Foot. E apard foutbol, sa wikenn pou osi annan aksyon judo, laboks, netball, chess ek dart. Zisteman, annou konn plis detay atraver bann fixtures. Dan golf, sa wikenn, tou latansyon i lo golf course Lemuria Praslin, kot la byensir i annan konpetisyon pour bann profesyonnel apele Golf Paradise ki'n konmanse ozordi e pou kontinyen demen apartir 10 er bomaten. Dan judo, sa wikenn, sa federasyon an kolaborasyon avek klib Grand Anse Praslin pe organiz dernyen konpetisyon pour sa lannen lo Praslin. Bann konba in konmanse ozordi e pou kontinyen demen apartir 6 er edmi diswar e landrwa i dan sant kominoter Grand Anse Praslin. Laboks osi, sa federasyon pou organiz zot dernyen konpetisyon pour sa lannen demen. Bann konba pou konmans apartir 10 er bomaten kot NSC Hall, Roche Caiman. Lo kote netball, sa federasyon pou termin sezon demen avek tournwa Praslin Open ki pou deroul lo court Baie Ste Anne Praslin apartir 9 er bomaten. Chess osi demen apartir 9 er bomaten kot Sant Kominoter St Louis pou annan sanpyona nasyonal. Konpetisyon pou deroul dan de kategori, sa i kategori ouver ek anba 18 an. Konpetisyon pou deroul lo set round. E finalman dan dart, demen pou annan tournwa Bel Air Open ki pou konmans apartir 2 er apremidi e parey son non in dir, i pou deroul dan Sant Kominoter Bel Air. Foutbol Europa League in anmenn nou lafen nou bann nouvel spor. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon wikenn.